1913 мши ҵхи ицоз аибашьра ҳара ҳаиааирала еилгеит, аха уи ус имариамызт. Аибашьра адәаҿы иҭахон ҳҵеицәа гәымшәақәа. Урҭ ирывагылан аҳәса абџьар кны еибашьуаз. Иҟан аибашьцәа ирыцхраауаз амедиаҳәшьцәа. Аха еиҳагьы иуадаҩзар ҟаларын рлахьынҵа зхацәеи зыхшаареи ирзыԥшыз аҳәса. Урҭ есқьынагьы ирыцын агәҭынчымра, избанзар ажәабжь хлымӡаах анраҳауаз рыздыруамызт. Сынтәа иҵуеит 30 шықәса аибашьра еилгеижьҭеи, аха зхацәеи зыхшаареи иҭахаз аҳәса иахьагьы рыхәрақәа мӷьаӡац. Ааи, ииашоуп, дара иахьа иччоит, игәырӷьоит, иҟоуп ргәы зларҟачаша, аха убри рыччабжь иаҵаҵәахуп агәырҩа. Аибашьра анаҟаз зегьы акаамеҭ зхызгаз ҳқыҭа Аӡҩыбжьа, адунеи зегьы аҩнқәа рыблит, иҳақәлан ҳааршьит, сыԥшәма, хҩык ахәыҷқәа сзаанхеит, Кәыдры ацҳа аԥызжәоит ҳәа дахьцаз дыршьит. Иахьа абри аҟара зегьы аџьабаа ҳадызбалаз Кьаразаа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, 30 шықәса раахыс аӡәы шәаала ҳәа абас ҳаимҳәацызт, дара ҳаԥсшьара адунеи зегь ҳакәыршан ҳааргеит. Абас пату ҳақәҵан ҳахьырбаз, иҭабуп зегьы аџьабаа ахьышәҳарбаз. Агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз ааигәа ихацнаркит апроект ҿыц. Уи авторс дамоуп афонд Кьараз аиҿкааҩцәа ируаӡәку Наталиа Милованова. Иара зхацәеи зыхшаареи аибашьра иҭахаз аҳәса ирзырхоуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи аҳәса ирзеиҿыркаауеит еиуеиԥшым аныҟәарақәа, иара убас аԥсшьара. Сыԥшәма вертолиот дҭаԥлеит 14-го. Абџьар ааигарц акәын Анцупи иареи дҭахеит, амза 14 рзыҳәан, декабр 14 рзыҳәан. Кьараз иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас 30 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, абра ҳахьыргәалашәаз, ҳахьаҟаз даара иаҳгәаԥхеит, Самшитова Рушьа, даара ибзиан ҳрыдыркылеит зегьы. Зегьы ибзиан иаҟан, даара сгәы, снастроениақәа ыҟоуп, Риҵа ҳахьааргаз 30 шықәса ҵуеит, иҳамбаӡацызт, џьаргьы смааӡацызт. Иаша азыҳәан, нас Кьаразынтәи даара сеигәырӷьеит. Сагьҵәыуеит, ҳабашәгәалашәеи ҳәа. Иҭабуп идуӡӡан. Апроект актәи аетап хацыркын ажьырныҳәа мзазы. Усҟан фҩык аҳәса дәықәҵан агәабзиара ачаԥарҭақәа ируакуп Пицунда Самшитовая роща ашҟа. Уаҟа аҳәса рзеиҿкаан аԥсшьара, уимоу, дара аԥышәа змоу аҳақьымцәа ахәшәтәра иахрыжьит. Уи анаҩс еиҿкаан аныҟәарақәа, акырӡа илахҿыхыз ахәылԥазқәа. Уажәазы апроект иацҵоит аҳәса ирзеиҿкаан Риҵаҟа аныҟәара, афотоҭыхра, сыла ихҩоу Риҵа абара, адкылара бзиа уҳәа аҳәса ргәалашәараҿ иаанхо рацәоуп. Роза Гогиаԥҳа иахьа лҭаца лмаҭацәа рыла лгәы дууп. Урҭ санрыхәаԥшуа сгәы шьҭыҵуеит, лҳәоит. Роза аибашьраҿы ҩыџьа лыҷкәынцәа ҭахеит. Аӡәы авертолиот аҟны дҭахеит, егьи аибашьра ашьҭахь ишьҭихыз ачымазарақәа ирыхҟьаны. Муртаз Гогиа, 21 шықәса зхыҵуа сыҷкәын аиҳабы, егьи Ҭенгиз Гогиа, 17 шықәса ихыҵуан. Имуӡеит дымцар аибашьра, избан акәзар, иара убас Шустрин акаамеҭ иакәын, даже абас авертолиотқәа шаауаз иаҳҳәарц акәӡамызт, 12 часов Тҟәарчал иаарц акәын, иаҳҳәарц акәӡамызт, аха иара иҽикәабара даҿын, аӡәыр шаамзи, дҽыкәабара даҿын. Дцар ҳәа сшәан, ани аиҵбы ус иҳәеит, Ҭенгәа, Ҭенгәа, авертолиотқәа ааит аниҳәа, са снакы-сны амаҭәақәа зегьы-зегьы наганы аӡы иӡаасҵан исырбааӡеит, дымцарц азыҳәан ҳәа. Иҭабуп идуӡӡан абри еиҿызкааз, абри ҳаазгаз, абри зегь ҳзырбаз, абри са сыԥсаан избаӡомызт. Зегьы аус руеит, ҳаха рымаӡам, зегьы иаҳгәаԥхоит, иҳамбаӡацызт Самшитовая роща, иаҳгәаԥхеит, апроцедурақәа зегь ҟаҳҵеит, убыс иаҳгәаԥхеит, ҳара-ҳара ҳаилаҵәаны ҳзеибамдыруа, ҳазхара ҳзеибамбо, уажә ҳанеиԥырҵуа, ҳшеиԥырҵуагьы ҳаздырӡом. Апроект актәи аетап афинанстә цхыраара азыҟанаҵеит Кьараз, аҩбатәи аетап адгылара арҭеит аҳәынҭқаррагьы. Иагьазгәаҭоуп анаҩсгьы ари апроект адҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.